Hong hih pak vo le action a. Koi dan a le hih pak ve vua. Try pak vo le, koi ci dan a le, a kimu thei hia. Hih vo le, koi ci dan a le. Sianun tua ci tu lo ding kong ci zel pen e. Hih kik leuleu vo khat ve lai. Na khe uh e le koi ci ciang hih lo ding ci a le. Koi dan a le i gengen pen e. Tungpi na thei mah si. Tungpi hih kik pak a le nang na thei mah ve. Hih hi ta maw, zialpin mawtaw bang hawl kei a tut phah lik ai na. Ai na le hih kik lai khat ve lai. Nukhek in thu mah ngo cih ciang zong nang tua cih mate. Ai na, kualpi le koi ci dan a le. Nukhek in a hih keu maw kong cih ciang na hih dan pen koi dan hi pak a le nau na lak pak uh. Hih ci, hih ci lik ve hih ci. A hoih na. Nang hih kik ko le nang zong khat ve hih lai uh den a dan. Koi dan a le. A hoih hia. Tua dan te pawl amau teng pen i tukhawm den in a kici den. Tua ciang a a tut lian uh le en le hang, pau vet lon en le hang. I ci mun lua kai ca khawl lian uh maw, khawl lian uh in a, sianun hong tawng ding ci hiam ai kei le, sianun deih lo ci a thei hiam thei lo khawl lian uh. Tua pen, tak gen nopna mu lian hi ciang a, tua dan a hi uh tua ciang, tun a hi teng a mun lem lo ai ca tutphah. A sabuai nuai a bang a khe a omte hi le, amau a khe uh ngai na tutphah pen, kihi ci lik uh in a, kimawl e, hi dan a. En thu gengen in amau na kihi ci mawlmawl e. Tua ciang, khat veivei ciang bang thal tuk leuleu e maw, a tutphah uh tawh. Tua pen amau nuamsa mahmah. Ahi hang a, tua dan pen accident a hih thei, hih khial pahpah uh ahih ciang a, a lu khawng mate bang lo khat a hih kha le cih dan. Tua khit ciang a, thumang lo hi lo napi un a amau gual teng pen, Pasian hehpihna tawh ci ni in a pasal no ahih ciang a, a kimawl mahmah ding hun uh hi in a, tua mah bang a zong, thu zong mang mahmah uh maw, tua ka gen ciang a hoih lohna khat le nih i gen hi in a, a sia lam a nong laksak loh ding uh cihna maw, naupangte pen a kikhel thei lua hi in a, tua a hoih lohna a gen munte hong muh lian ciang a, amau a lungsim sung khat uh ah na kikhel lian uh maw, hong muh ciang, hong ci ding hi, hong tawng ding hi, deih lo hi cih khat. Tun Sunday School ah zong zingsang sim a gen in a, na tut uh ciang, tutphah na tut uh ciang koici tut ding, na tut dan uh man na sa uh hiam ci den in a, tu zingsang zong gen in a, a tut uh ciang a pawlkhat a ihmut sawt dan a lum ngiai nguai mate, pawlkhatte ciang a, a lawmte a khe hei tua dan, na khe na vikvik vo le, na khe na vikvik dan uh, na khe na vik vo le. Na kheu na, koi na hi la khe ni le kimu kei. Hi la khe ziau ni maw. Ok. Na kheu na vikvik vo le. Na kisui pian ding e. Tua dan khong a kimawlmawl uh e. Tua pen, a den ciang a hong kisui takpi in hong kihehsak uh. Cih khong, amau dan maw, in a hong kihehsak uh in a. Tua ciang a kisui takpi maw. Kisui takpi in a, tua ciang sianu aman hong hih ai maw. Sianu aman hong sui ai maw ci. Tua le kuan sui masa ci leng, hong khe pen in a sui masa na hi zel e. Cih dan in, i cihnopna, amau gual pen, i gengen ding a kisap mah bang a gen le hang zong hong mang mahmah uh hi in a, a mel uh la hoih thei, thu la mang thei, zong tei mahmah uh. In a zongsatna khat uh pen, bang a i nu le pate bek hi lo mate tun amau teng a ci nuam hi lo zaw in a, amau teng pen ka maingap deuh man a zong a samkhia hi in a, kilingling uh mate, tua dan a kilingling a omna uh pen, a lungsim sung pan vua om khinkhian ding cih dan, a lungsim sungah om vet lo mate, a sisan uh hat ahih manin ah, amau i ngaihsutna ngiat pau ding, a pau kei leh a pumpi kilok ding, ahih kei leh a tutphah kilok ding, ahih kei leh a khe kilok hamtang ding, ahih kei leh mi khat va khoih hamtang ding cih dan mate, tua dan a neih laitak uh hi in ah, tua pen a lungsim uh a kikep theih nadingin ah nu le pate in ah tua dan ah a kimawlmawl laitak, a omom laitakin ah, na tua cih laitakin ah kidawm in ci a mate, amau le amau a kidop thei ding naupang ahih hangin ah, en le hang, tu zingsang bang, tua amau teng tawh gen a kizom in ah gen leng, zingsang a worship sungah Hawmsing mate, Hawmsing Pa Kim Pau le Nu Theih Note tapa Hawmsing pen worship sung a dangte tua ci lo cihna hi lo in, amah pen, tadih tha mahmah kha ing. a lawmten worship a sate pongmana sa, sa teng mau. Ahi hang amah pen a lungsim ngiat tawh mate Pasian biakpiakna sa ngiat e, emotionally ci mai ni, a khut lam mate mi si ngiungeu in, tua pen tha ngah peuhmah ing maw. Naupang no khat ahi hangin ah tua dan ah amau lungsim a kikep theihna uh pen mundang pan hi lo in ah, inn mah pan nu le pate i pattahna ahi manin ah, nu le paten i tate mate, bang a le amau teng thumang lo ci a ka sap hi peuhmah lo hi cih maw. I tate khempeuh, kei a kipan i tate khempeuh pen a neng a tawng a i gen theih ding, nute pen kamtam mahmah ding hi mai hang ei, kamtam mahmah ding, cici ding, gengen ding, a bil uh dim den ding, tua hi peuh le pen i taten hong zui hamtang hi cih maw. I mai lian ah hong zui kei phial zong a luam a gualte lak uh om tak ciangin ah hong zui den ahi manin ah, tua pen naupangte tun zong en le hang tu khinkhian thei uh mate, tu om nang tu khinkhian uh, thupi lua maw. Thupi mahmah nai ve vua, tun ken thu gengen no teng tu khinkhian thei e. Ai na le, na thupitna uh maw. Tun ken a dang nam nih gen lai ding, tua sungah na tut zawh lai uh le maw. Ok. 15 minute, siapan 15 minute ci cia tun 5 minute a pai ci mai ni maw, en kha lo kai ciang. Ok. Na tu lai ding, 10 minute tu lai ding maw. Ka thugen na ngai ding maw. No zong na ngai ding, ok. Ya koih ni maw. No zong mipite na en zel ding maw, no teng maw. Hih lam zong na en zel ding maw, nu le pate na en zel ding. Na kihoho lo ding maw. Tua khit ciangin ah sabuai pen amau a kheu tawh mate, cipak ni in ah, a khedap uh tawh kigamla pian bang hi leh, hih tengah a khedap uh koih to e. Sui to suak ve, hih dan a sawn in, a hua lam ah ten la sawn in, kisawn sawn uh e, sabuai bang a tut uh ciang a. Tua dan a khedap uh tawh sawn in, sabuai pen na khedap uh tawh sik nading hi lo ci den. Tua ciangin ah a golte zong mate, hih nungak tangval khinte zong sabuai tung tu ziauziau e. Hih lamdan ci in ah, hih lamdan mang, Mikangten zong hih sang ah zong high school ah zong kituat cih, i cih pen mi hoih lo na i copy lo ding Jesu min tawh kithum hang. Bang hang hiam cih leh, mi standard neite peuhmah in sabuai tung kitu lo hi cih mate, sabuai i cih pen i an nek nading hi, i laisim nading hi maw. Ai na tut nading hi lo. Tutna i cih pen hih dan a tut phahte bek tut nading. Ai na le, hi mate. Sabuai tung pen tut nading hi lo. I ute zong a tut leh, sabuai pen tut nading hi lo ci ding maw. Na thei uh na? Tua dan a sabuai pen tut nading hi lo. Khengak nading zong hi lo. Naupangte uah ta kimawl ziahziah, sabuai tungah kikhia pai cia sabuai tung tai ziahziah. A den ciang a thei lote nu le pate, nungak tangvalten an nek nading a sabuai lui, tua tung mah an kine, kilawm het lo mate. In tua dante pawl zong siang sem tawh hong kibang sam ing in, ahi zongin sabuai pen eimau an nek nading mah, nu le pate i vekpi a an nek nading mah ahih manin, i tate sabuai tung khawng tai, siapa, oi, siapa hong pai ei, sabuai tung tai kei vo. Oi, i siate hong pai ei, tai kei vo. Hua, nute hong pai ei, oi, sianu hong pai ei, i cih sangin ah, i tate in ah mi khat a tua dan a a lungsim sung vua hong pai ciang a lau a, a hih loh sangin ah, a hih loh ding, a kilawmte pen a hih loh thei ding uh i gen ding manpha zaw hi ci khat. Tua khat zong kihawm sawn nuam hang. Tua khit ciangin ah lim suaisuai mate, an nek sabuai tung khawng lim suai zihziah cih khawng. An nek sabuai tung lim suai nading hi lo a, lim kuikuih nading hi lo a mate, laidal tungah lim suai a, tua sabuai pen a dap phah ding ahih manin ah, sabuai pen i thusim ding. Tua khit ciangin ah tua tawh kizom in ah lukham, i lup tak ciang i lukham pen, i lu pen Pasian hong piak a vanglian penpen, mihingte a dingin ah i vangneihna i lu ahih manin ah, mi lu zong sawksak ziauziau lo ding hi hang cih mate. Tua bek tham lo in ah, zan a i lu i ngatna i lukham pen khe tawh sik lo ding hi hang. Pawlkhat in pen khe tawh sik ziau, tutphah a nei ziau. I lukham pen tutphah hi lo hi. Tutphah pen tutphah om. I tutphah ding pen sofa, ahih kei leh tua tutphah, sofa neu a dangte a omte tua pen tutphah ding hi a. I lukhamte pen i lu a i zat ding ahih manin ah, i khe a koih ding zong hi lo a, i tut nading zong hi lo hi cih, tua zong i zat ding, i zuih zawh ding, i hanciam dingin ah kizawn nuam hang cih kiphawksak hang. Mi inn khawng i hawh tak ciang tutphah tungah tua philong neute kikoih in ah, i kawng nan nading. Ahih kei leh i tut ciang numeite bang hi leh skirt tom khawng teng, ahih kei leh long pant khawng teng in kigak luai ciang na tut dan nuamsa lo mate, na ang a sel nang, ahih kei leh na tut dan a nop lo leh cih khawng, ahih kei leh kawng na i ciang a, a tutphah sofa thuk pian ahih ciang a, i kawng i nan nang hin tua sofa tunga philong a om pen Hih tungah tu in ciang kisawl hi lo. Ci ni, tutna ding hi lo. Tua pen a hoih a kikoih ahih manin mi in i hawh ciang zong tuate pawl tungah i tutsak lo ding. Ci a kipan zong tuate pen i zuih zaw ding in ah, biakinn hi napi in tua bang khawng kigen kici kha mah ni in ahi zongin ah, thusinna ahih manin ah i sin ding a kilawm, mi mai-ah omdan khawldan ding a kilawmte a kihawm sawn hi hang a, a siam pen ahih mana kihawm sawn hi lo hi hang cih zong kiphawksak phapha nuam hang. Tua khit ciangin ah, tun bang hih dan a a tut uh ciangin a khe uh a tutphah kilingsak ahih ciangin, a hi ci liat to ciangin a lawm in a khe na koih kha mate. Tua tawh tepsuk lian, kap pah ziahziah maw. Ki-awng pah kei, tua in hong hih kha, tua in hong hih kha cihte pawl. Tua pen a taktakin ah inn panin ah gengen hi lehang sangah zong i nu le pa, inn panin nu le paten a bildimin na gengen lehang naupangte pen hong tua ci lo pah in ah thu hong mang pah ahihna uh zong tua gen nuam hang cih tua khat ci ni inla, tua khit ciang nai pai dandan e. A nihna gen ni inla, a sang thei lo i om leng maisak unla ci ni in, pulpit pan gen loh phamawh ding. Ahih man siapa in hih numei khempeuh i pianzia zong ahih ciang gen in hong cih manin ah hong gen hi mai ning in ah, numeite pen a tamzaw kum 10 i val khit ciangin ah nin kinei in ah, numeite i pongman mate cidamna ahih manin ah tua dan a i neih ciangin, pawlkhat pen taina na mahmah in ah thuak la mahmah om thei, pawlkhatte ciangin awlmawh vet lo, bangmah buaina nei lo, pongman lel cidam mahmah, tua dan a cidam mahmah ten zong kihehpih thei lo ci mai ni. In ah tua dan a a na mahmah theite adin bang hoih hiam cih leh, nahtang mate, nahtang ne ding. Tua khit ciangin a sing maw, sing a fresh singte maw, Kroger khawng pana i lei singte suak ve, tua dan khawng a sial a pet dingin ne ding. Tua khit ciangin ah ngasa pan ahih leh salmon maw, salmon ne lehang zong hoih. Tua khit ciangin ah oatmeal mate, oat pen lim a sa lo tam ni in ah, oat pen nek dan lim het lo ahi hang, ne thei lehang, piang veve sam maw. Tua khit ciangin ah chocolate khempeuh hoih lo in ah, ahi zongin dark chocolate mate kha mahmah maw, kha mahmah in ah a khum tam het lo. Tua pen weight loss, kei ciacia phate pawl ading zong weight loss hoih hi cih maw. Tua dark chocolate ne lehang zong pen tua i nin pai nading, a na theite hong huh hi ci. Tua khit ciangin ah broccoli maw, broccoli pen tuisa tawh piuh ding maw, tuisa tawh huan ziau dingin ah, tua a khal a, a eng silsial a ne dingin tua in zong, tainate nin tam a pai zo lote ading huh mahmah hi ci. Tua khit ciangin ah aisan mate, i neknek aisante sikkeu neu khat maw, neu kiukkeu. Hih lamah ci lehang a gen dan tablespoon hi lo in ah teaspoon mate, teaspoon neu kiukkeute, tuate teaspoon khat pen, tuilum tawh ne lehang tua in ah i taina damsak hi ci. Tua khit ciangin ah coffee maw, coffee, instant coffee ahi zongin ah tua hih boiling bang a leh a kihuan coffee te ahi zongin ah bawngnawi pa ding hi lo, cikhum pa ding hi lo in ah tua instant coffee a kha guak mate, tua a kha guak pen hai khat maw, 10 to 12 ounce suak ve maw i cia haite. Tuate dan hai khat a bawl dingin a kha siusiau a dawn ding. Tua in ah zong i taina hong huh in nin zong tam hong paisak zaw hi ci hi. Tua khit ciang tua pen nek le dawn a hi in ah, tua dan a ahih tak ciangin ah a pai zo lo, a lel mahmahte a dingin ah bang hoih hiam cih leh, a action in hong lak ning inla. Ok, Sian Kung pen a action lak bek hi maw, a lak bek nang pasal numei hi lo, ok, it's okay. Hih pen nau hi lam nang ngau na khe. Hih dan bang hi leh, i khetul mate, i khetul numeite a pan hih dan, hih dan a i khetul ahi lam. Ta ciang, ahi teng kholo nau hi lam. Hih bang hi leh, ahi teng maw, ahi teng. Hih a siak mit i, ahi i a nuai mate, ahi i nuai, hih teng pen meksak ding maw, dan a mek ding, leh mek lo ding, hih bang a nung lam pan a, a mai lam a hih ci mek ding, hih ci dan a mek ding maw, tua dan a mek ding in ah, 50 vei bang maw, hih bang a hih ci mek, meksak ding, Tua in ah a lang ni a mate, hi thei le a veilam pen tam mek zaw ding maw. Veilam in ah a nin paina tam control zaw ci ahih manin veilam ah a deihtak a mek ding tha, i tha san pian dingin tua dan a hici meksak ding hi ci. Na tua le lang. Thank you. Tua pen nin pai zo lo khangnote, nungak note hi zong, nupite hi zong, tua dan i om a le tuate a dingin ah hoih mahmah hi ci. Tua khat gen ahih manin, tua i mekna hangin ah, a tai sungah nin a kikhakte, si a kikhak, a pai ding a kikhakte pen kihongsak hi ci-in ah limgen mahmah uh hi. Kei zong no tawh ka pau thei dia. Okay, a thumna, na ngai lai bo tawmcik maw, man dita. A thumna pen ah nu le pate sungah zong om in cin, cholesterol mate nung lama i gen pumpi sungah a thau a omte, tun kei bang ka thau hanga ka pumpi sungah a sidat tawm e maw. In tua mana kei bang bawngnawi khawng nek ding kisam, cheese khawng nek ding kisam. Ci dan. Pawlkhatte leuleu ciang a mi gawng napi uh cin ah sungthau nei in ah ne lo ding ci dan om mate. In kei leuleu ciang a ka thau, kei ka puat thau khia kai ciang a, a sungthau kisam zaw dan hi bilbel dan kai ve. In tua pen cholesterol neite pen i luvai thei in ah kilel mahmah hi ci maw. Tua pen nek loh ding in ah soda mate hi i drink soda te khempeuh maw, Sprite, Coke cihte a kipan mate tua dan soda nam khempeuh tua dan pen lo nguah nek loh ding hi. Tua khit ciangin ah a suk mahmah pen chicken nuggets mate, naupangte duh mahmah maw. Tua chicken nuggets te tuate bang ne lian leu cin cholesterol a nei, cholesterol khang theite in ah, na sin leu cin bah thum bekbek na nek lianin pen na cholesterol tampi hong kahsak ding hi maw. Tua cholesterol na nek lian a le pen tampi tak khang lian hi cih tua pen kithei mahmah. In ah tua nek het loh ding. Soda tawh, chicken nuggets tawh, tua khit ciangin ah ei sungah bang a tamzaw in i duh mahmah instant noodle te mate. Noodle te bang naupangten duh phalua kisa, a tho a hong pua uh in ah thinsatte bang hi leh a thinsat a sauce hong in ah a ip sungah hel lai. Hel in hici nek e, huan vet lo maw. Tua pen hel zizian a khut tawh nen ki ne khawm kei liang e. Tua pen hoih het lo hi cih mate, hoih het lo hi, hoih het lo hi cih maw. Gen phapha nuam hang. Tua khauhsuai in ah, a sungthau neite, cholesterol neite a dingin ah i nuntakna hong tomsak mahmah in gen maw lo in ah, na cholesterol a khan mahmah laitak bang a ne hi lecin pen lungam ziau thei, tuk ziau thei mate, sibup ziau thei, kilap lo thei zah dong liangin ah nak gen mahmah hi cih maw. Noodle pen a lauhuaina. Tua khit ciangin ah bawngnawi pen dawn ding a hoih hangin ah hih sungthau a nei, cholesterol a neite in ah vitamin D mate, vitamin D i cih pen a sin a sante mate, galan a golte hi in a sin san in ah lim mahmah i dawn ciang a khum dakdakte ci mai ni, tuate pen cholesterol neite peuhmah in vitamin D a pate nek loh, dawn vet loh ding hi a, 1% milk bek maw, 1% bek, 2% zong hi lo, 1% milk te bek dawn ding hi cih tua gen nuam hang. Tua khit ciangin ah yogurt i nek ding sungah hong ban gen ning inla, cholesterol neite na ciaptehsak unla, yogurt pen naupangte a nek a tuamtuam mate, strawberry, banana ci dan, a tuam, a nam tuamtuam mate, peach cih khong, tuate dan nek ding hi lo in ah, yogurt a siang guak maw, a bunggol a a omte mate, i tuate pen thuk seisai e mate, inn lama dengchin i cih taktakte hi in ah, tua dante bek nek ding na hi a, tuate pen sikkeu 3 panin ah sikkeu 5 maw, i an nek sikkeute tawh hi in ah, tuate pen sikkeu 3 panin ah sikkeu 5 ni khat a khat vei ta nek ding, tua in ah na pumpi sunga a om na neksa a thau, a thau teng, a hoih lo teng pen tua na yogurt dengchin na nekna in ah hong control sak hi ci. Tua khit ciangin ah strawberry khempeuh mate, nunga zong gensa sungah pai in cin, berry nam khempeuh, strawberry, cherry mate, blueberry, raspberry cihte khempeuh sungah pai in ah, tuate pen nek ding a hoih mahmah hangin ah ni khat in 1 cup mate, hi cup, measure cup te tawh teh tektek ding, tua zingsang a hailang, nitak a hailang cih bang bek nek ding hi a, a valkai na nek leuleu le zong nang i na pumpi sunga organs te mate, kali sate i sungkua teng in ah lel leuleu hi ci. Tua khit ciangin ah a siala i nek theih pen garlic mate, cettonphiu, cettonphiu pen lim mahmah, a hiang i kam a nam mahmah, i kam namsia sang namsia zaw lai mate, in garlic ne bang hi lehang. Tua pen i duh a leh zingsang nasep kuan ma bang na nek ding ahih leh a nam loh nadingin ah i oven te tung ahi, I mean, ahih kei a leh i mi phu a mate, tuate tungah em ding, meisa a mate, bel peusa ahi zong, tua dante tungah em dingin ah themci khat kangsak lehang i nek ciangin ah i kam uih lo hi ci, tua dongin ah gen hi. Tua khit ciang okra mate, yungpaditi, yungpaditi pen zunkhum a ding hoih in, cholesterol a ding hoih in, sikhang a ding hoih in, maw, na khempeuh a ding hoih ci mai ni, tua mehnal mate, mehnal hi maw, tua okra pen, tua in pen ni khat a, a sial a ne theite bang hi leh, pum thum hi leh, a sial a duhte a ding pum thum hoih in ah, hi thei hi leh pen, a sial a nek pen lauhuai mahmah hi ci leuleu hi. A sial a i nekna in ah, a tungah mate, lungno om in ah, tua a tunga lungnote pen tuisa tawh ahih kei leh vinegar tawh a putat phot i hih kei a leh, a lungnote i thah phot kei a leh, a sial a i nek in ah, i pumpi sungah, nung in ah siavuanten a genna ah, pumpi sungah numei khat a cina in zato a ki-check up in ah, a va pai tak ciang, a pumpi sung a kawng nuai sia ah, datman a zaih ciang thandan mate, pu kawng bekbek om ci e. A om pen bang pan a kipan hiam a cih ciang a, i hih dan a ei Kawlgam dan a tuhsia mate, a seng a ne cih dan, a sial a nek tam lua in ah tuate tung pan a, tua lungnote pen ne kha, a sial a ne ne kha ahih manin ah, tuate pen a pumpi sungah kizel in ah, ke nading om nawn lo suak ve maw, i kike zo nawn lo hi ci-in ah gen uh hi. Tua ahih manin a sial a duhte in ah, vinegar tawh minute 5 pan minute 10 sung diah ding, ahih kei leh ci tawh diah ding. Tua khit tak ciangin ah ne pan un cih a sial a duhte a ding. Tua khit ciangin ah a sial ahih kei leh tuisa tawh themkhat huan phot dingin tua khit ciang a nek ding hi cih gen nuam hang. Tua ciang sungkhakte a dingin ah zong hih mehnal pen hoih mahmah hi cih, pum nga, pum thum pan pum nga ciang bang nisim a nek ding hoih a, tua khit ciangin ah i guh mate, i khuk guhna thei om hi ve hang maw. Khuk guhna, kimawlte bang khuk guhna cih dan, nupi papite zong khuk guhna cih dan, tua khuk guhnate bangin ah hih mehnal pen nisim a i nek den ding kisam mahmah hi ci-in ah zong gen hi. Tua khit ciangin ah alu, alu zong hoih in, ahi zong alu pen valkai le hoih lo ahih manin, alu pen kang lo ding, alu pen bake ding maw, em ding, alu a huan hi lo dingin ah, a em hi ding, tua pen hoih hi ci. Tua khit ciangin ah mehthuk, mehthuk pen i nek ding a leh a sunga a mu teng pai ding. Thagui nat neite, cholesterol neite, gilpi nat neite in, mehthuk a mu, manta a mu, mehnal mu cih khawng, mehkha mu cih khawng, kawlsing mu cih khawng, a mu limlim nek vet lo ding. Tua pen thagui nat neite, tuate in ah, thagui nat neite le gilpi nat neite in ah i kidop mahmah ding. Tua ciang huih mate, huih, gas a haute in ah, tuate in i nek vet lo dingin ah, tua a seed ci ni maw, a sunga a omte nek vet lo dingin ah gen uh hi. Tua khit ciangin ah gaihlan, gaihlan namte mate, gaihlan namte nek ding hoih a, gaihlan pen hi thei hi leh piuh hamtang ding, tua khit ciangin ah toh ding, ahih kei leh, tua dan a ne ding mate, tua hi leh hoih hi ci, kan a a min lua hoih lo hi ci. Tua khit ciangin ah, i avocado, thawhbat, thawhbat a pum zong hoih in, thawhbat thau zong hoih in ah, cholesterol neite in ah zingsang in ah, zingsang in ah, i meh sungah ahi zongin salad a duhte in anteh sial tawh an a ne theite in avocado sathau pen sikkeu khat ban khah dingin ah, tua tawh na nek a leh tua in na cholesterol zong kiamsak in ah, ong theng mahmah hi ci-in ah gen hi. Tua khit ciang avocado ngiat zong mate, tua thawhbat ngiat zong pen ni khat a pum khat nek ding tha pia mahmah hi. Tua sungah zunkhum neite in zong nek ding hoih a, pawlkhat in hih thau mahmah in bang hang kine thei hiam a cih ciangin ah, i avocado pen, sugar a khum dat tawm mahmah singgah nam sung panin ah, a thau dat tam mahmah tawh kibang ahih hangin ah, pumpi a dingin ah a kisam mahmah, sathau zong ong guanin, cholesterol neite a dingin kiamsakin, zunkhum neite a dingin a khum dat tawm ahih manin tua in ah a full a mate vitamin pia ahih manin ah, hih pen avocado pen ni khat in ah pum khat nek ding hoih hi ci-in ah, avocado pen nak gen mahmah, tua ciang avocado sathau zong nek ding hanthawn mahmah hi cih zong i zat zawh leh hoih hi. Tua khit ciangin ah herb and spice ci-in ah tua ei i nek dan ci lehang ling uih te dante, tua khit ciang pusinan cih dante pawl mate, herbs te nam tampi om ci mai ni, i va pai ciang Saraga khawng on liang bung hi ciacia, hi ciacia khawng phan plastic bag tawh hi-in ah tampipi man mate, tua herb and spice te, tuate pen ni khat ah tawmta ne lehang, tua in ah i lungapna, i si a khangsak thei, cholesterol a khangsak thei teng control in zatui nek kul lo hi cih za dongin ah na gen hi. Tua khit ciangin ah pumpkin, maipuang mate, maipuang. Tua maipuangte zong pen ei bang maipuang kitam duh khol lo ci mai ni. A hiang maipuang in pen i pumpi sunga natna hoih lote, gu a lutte, meima neite bang gu a lut ding i lau ciangin ah tua maipuang mate, maipuang pen huan dingin ah tua ne zelzel ding, kal khat ah khat vei bang maipuang ne zelzel lehang i pumpi sunga a seih mate, a seih ten i cih dan a, sa khawng i nek i pumpi tawh a kilem lo, i pumpi sunga i kei bang vai, sisan B, B C nam ka hih cianga, sisan B C tawh a kilem lo an ka nek khak pen ken thei lo. A hiangin ah tua ka kilem lohpih pen hih pumpkin maipuang ka nekna in ah, kal khat in khat vei ka nekna in ah ka pumpi sunga tua ka si B i a kilem lohpih pen siangsak hi ci-in ah gen ahih manin maipuang zong pen i duh loh hangin ah i pumpi sunga a seihte mate a bei nadingin ah i nek sin tangtang ding, tua kihanthawn nuam hang. Tua khit ciangin ah sardine mate, sardine nga, ngasate sia, ngasa duh uk deuh ten thei ni-in ah, tua sardine ngate zong pen nek zelzel ding ci-in kei bang bel duh kei ing in maw, ci pah ni-in ah, salmon le tuna bel duh zaw deuh ing in ah, sardine nga bel duh lo. Tua ciang sesame mate, si, tua site pen a si a zong nek ding hoih a, a si a hi ci nek ding hi leh, si keu khat mate a si guak a ne ding hi leh, i kan a hlawsa hi leh, si keu khat kine thei a, ahi zongin moh khawng a bawl ding ahi leh, tua si a pa namte pen nisim a tawmta, hi teaspoon zah mate, niangtui si keu zahzah, an nek si keu zah hi lo ding mate, niangtui si keu zahzah, tua zahzah nek ding hoih a, tua a banga sesame seed te i nek ding haksa i sak leh sesame oil mate, a thaute mate namtui ngaungau ci leng, tuate bang pen meh sung khawng khah dingin ah, tua dan a sin lehang, zang lehang, tua in ah i pumpi sunga dingin ah hoihsak mahmah hi cih gen uh ahih manin. Tua le a tawpna ah taleti mate, taleti pen ei pau in zong taleti mah ci hang mate, tua taleti te pen pomegranate mate, hi lam ah hi leh i zonna a haksat khak leh pomegranate ci-in ah, tua pomegranate te in pen cholesterol control in, diabetes, zunkhum control in, tua khit ciangin ah sikhangte zong control in ah, la tam man mahmah. A hiang pomegranate tawh a kibawl juice khempeuh hoih lo hi cih i theih ding zong kigen, kihawmsawn nuam hang. Pomegranate ci-in ah a vekpi a ki-at a sai a om khempeuh pen, ahi, sia nun gen ngei ei, lungtang a ding hoih, tua ding hoih, tua ding hoih ci ei ci-in ah na ne kha het kei un cih, tua pen ken kong gen ahi hangin ah, tua a sai na et tektek phot kei uh leh sugar, cikhum bangzah pa cihte pawl na na et kei uh a leh tua in ah i pumpi sunga dingin ah side effect hong piangsak leuleu ahih manin, ahi thei a leh pomegranate pen a juice a i nek sangin a fresh mah a lei dingin ah tua in na ne leu cin, tua in ah i pumpi a ding hoihsak. Tua khit ciang tua pomegranate na hai tak ciang, a tang om hi ven maw, tuate taleti pen i hai tak ciang tua in lungtang thahat lote a dingin ah lungtang thahatsak mahmah hi ci ahih manin, ei sungah lungtang thahat lo, lungtang kisai a thanem khawng i om khak zenzen leh tua pomegranate pen ni khat a seh li suah seh khat mate, a golpi hi lo, seh li suah seh khat nek ding. Tua i nekna in ah i lungtang pen a kisai hong mansak in, tua i haina, tua pan i ha pan, i khuak pan, i ngaihsutna panin ah tua i lungtang control in ah, tua in ah na lungtang mansak hi ci-in ah gen uh ahih manin, tua pen a val a gen ci ni inla, minute 15 sang a tamzaw la kha ing in ah, lungdam mahmah in, tua teng nong ciapteh thaksak thei ung, ciaptehsak unla, ihmut zong suak kei ta, naupangte pen tua dan minute 15 nai lang hi leh hi ci dan mah hi cih nong muhsak ding uh amau teng a tusak ngiat hing, lungdam mahmah e. Thank you, guys. Okay, high five. Give me five.